Ibrion porc an seo an bhéirm agus iniu tá sé chuna haspáint dún chuna sa bhlantar ba. An bhfuil cead a goin picturí a thógáil? Tá, cadúir. San amata caite déanamh na ba a bhláán de lámh. Anis ndéantar ag baint úsáid as maisíní. Tá na maisíní seo ceangailte leis na ba. Taíonn an bainne trí adan go dtí iomair mór. Déantar na ba bhláán gá uair sa lá ar maidin agus sa tróna. Is féidir le bó sios go 28 lítar bainne a thorga in aghaidh an lei.